Hello guys, silo ngok fishery sém ajjoko nolum tobidung, bottapakka tobidung. Édík bottadak fishery sé katok. দুই side আছে ngok fishery sé. Aru bélé ngok tongi dé. Ngok tongi dé bélé, kabék dupé. Bo tongi talo tella dudang ngo. Bolokké nolum nito mobil dudo. Supak ngo fishery sok talo talo so. Sé aliyém gétak, ali talo talo so ngo. Par par sok gígola kalung ngo kurusém. Aru bélé sin abangko. দুটা ফিচাৰী, সেইটো এটা, সেইটো ডাঙৰ, সেইটোত বেছি মাছ লগোৱা আছে। Aru silo fishery sém ajjoko léngkan bito, tongi dé sin kabék dupé bélé, tongi dé, bolo tella dudang ngo talo bo. Bolo na, bolo tella dunggela nolum nitom mobido. Silo, so par talo sokké ngo nolum nitomko mobiyé. Ngok agot dok nitomko tatto kapung. Asipula turmola ma bhanoya, okom leka napuna muda. Asipula turmola ma bhanoya, okom leka napuna muda. Nogolo tup saripala noya, oko bikalo tungaya de. Podongoyem adi bendak Arunachal gíter gíter gíyo. Lonyi kamap duye mano angam gala luter luter luyo. Ladulam kom kinsumap panam damai ayangam no biter biter biyo. Punsik suna puno doga noya. Namponarem sar sar bomda. Punsik suna puno doga noya. Namponarem sar sar bomda. Gusuk sula duda goma noya. Asina sa nomong mapada. Podongoyem adi bendak Arunachal gíter gíter gíyo. Lonyi kamap duye mano angam gala luter luter luyo. Ladulam kong kinsumap panam damai ayangam no biter biter biyo.